Jadi kaki posisinya, yang kiri di kanan, nah, di depan. Tuh. Nah, ini di belakang. Ah, iya. Iya, benar ya. Maklum saya. Itu bapak lu, Mak. Mbah, tawa lu. Oh, mulut lebar. Mulut udah kayak ikan mas yang dilapa di sini. Ikan tongkol, ikan paus, Mat. Ayo tarik, Mat, tarik, Mat. Ayo tarik. Terus, ayo tarik. Terus ini kan gede nih. Kan, iya, ikan paus. Loh. Ah. Aduh. Coba pegang nih. Ya. Ya, ikan paus ya. Ya, bagaimana nih? Hah? Gimana nih, Mbak? Mau tolong, Mbak? Aduh. Ya. Ya, ikan. Hah? Sepatu bot, Mbak. Pausnya lari tinggal sepatu bootnya. Siang sepatu nih. Sialan apa sampai nyamit ya? Apa namanya kuda? Sini ya. Yang bener nih, pegang nih ya. Ya. Sampai kurang ajar amat ya. Kenapa ini? Yang bener megang tangannya, Bang. Kenapa? Pak Azim. Angkat itu anak dia mati. Nggak kuat. Bahkan sudah cukup umur, udah tua. Itu anak kecil jangan pakai diceburin, dosa Keceburin dong. apa? Dia kecebur sendiri, bukan Mbah. Masa Mbah mau bunuh dia? Tolongin Don Han. Tolongin Don Han, Don Han. Sip. Kamu kan harus Tolongin, Sip. Don Han. Ya. Nama gue si Arsip. Naik, naik. Naik. Tolongin, tolongin. Tolongin, ya. Untung gua. Tadi yang nyambit lu gua ya. Lu, lihat tuh merek gua ketinggalan tuh ketutupan tuh. Yang sembarangan yang cabut deh. Dinginan nih. Yang minta apa sih? Belajar nah, ayo. Nih cara megangnya bukan tangannya ini ditarik gitu bukan. Dia kan tangan licin nggak bisa. Kayak apa? Nih, nih. Nah. Nah. Jadi kaki posisinya, yang kiri di kanan, nah, di depan. Tuh. Nah, ini di belakang. Ah, iya. Iya, benar ya. Maklum saya. Itu bapak lu, Mak. Mbah, tawa lu. Oh, mulut lebar. Mulut udah kayak ikan mas yang dilapa di sini. Ayo. Ini. Naik, Mat. Ini bener nih. Nah, Ini bener nih. itu. Ini bener nih. Nah, kan gitu nggak apa-apa dah. Udah. Nah. Ini gue turunin dong. Wah, gila. Ya. Lalu, Mat. Waktu gue mendem, Mat. Udah. Dingin aja katanya lu. Kayak gua dong. Gua udah ngeter. Nah, yang namanya kerja harus begini. Iya. Jadi kalau kerja bener-bener, ya kan, bagus jadinya juga. Iya. Setiap kerja apapun nggak boleh main-main. Ya, kalau memang kerja ya harus jangan main-main. Buset, tahu udah kayak ngembang. Hampir gua ketelan. Nggak apa-apa. Kayak buaya. Memangnya jangan main-main sama Abah Dukun. Apa kan? Ngomong-ngomong, Ada apa sih? saya mau misah dulu, mau pulang. Ada apa? Soalnya kalau yang namanya petugas sanksi pakaian kotor begini kan, ini kelihatannya juga nggak bagus. Ini kan jadi kelihatan kerja daripada bersih kan nggak kerja. Oh, mulai lagi, makan lagi dah. Ya, Iya. kalau mau ada perlu sama dia silakan. Baik. Saya pulang dulu. Yuk, Iya. selamat tinggal. Iya. Mat, Iya sih. Oke. besok nyebur lagi, Mat ya. Jangan. Ah, kasihan dia mau mandi. Ngapain kamu pakai mancing apa? Hah? Yang emang begini, Mbah. Mamat nih pengen makan enak. Makan enak. Tiap hari makan tempe, tahu, kobokan. Oh. Apa sebelah kamu kan ada orang kaya, minta dong Percuma, Mbah. sama Pak Amir. Percuma, dia orang pelit. Pelit. Dia orang pelit. Pelit orangnya. Sebenarnya orang kaya nggak boleh pelit, harus menolong orang yang tidak punya. Iya emang Gitu. mestinya begitu. Hah? Dia mah boro-boro matiin orang miskin. Nggak Oh. pernah, Nggak pernah. nggak pernah, Mbah. Mbah pikir gini, ya. Gua bisikin deh. Hah, mana Bisikin. kuping lu? Hah? Nih, nih. Oh iya, kamu kelihatan pendek sih. Oh gitu, Mbah. Iya, Gitu. sudah Mbah tanggung. Satu minggu kamu bisa makan enak, bisa senang sekeluarga. Sip, Sip. beres. Wah ini sih bener nih, ini bener nih. Masa ambulan lewat kampung? Rin! Rin! Apaan? Rin! Ada apa kan? Ini Rin. Jualan kenapa sih ketakar-takar kayak ayam menelor? Masih mending kalau yang menelor kalau gue mati. Mati magan bukan urusan kita. Sekalipun ini gue juga nomor kemarin karena ketakutan. Ada apa sih? Ada apa nggak ada? Emang ada apa? Pertama tadi kedengeran suara perempuan. Ya orang liwat kali kan? Udah gitu kedua suara anjing. Anjing di mana ada anjing? Di mana ada anjing? Ada air. Ambulan lagi suaranya. Ada ambulan tuh. Rasanya nih ada orang yang kecelakaan dibawa kali kan. Kok juragan gemeteran kan? Ini jalan mana? Jalanannya kagak ada kan. Kayaknya ambulannya dari mana tuh? Wah, ini Lihat depan, depan. Lihat kemana? Depan sana dah. Emang juragan bener takut kan? Ya, ini suara gue udah habis nih. Itu apa? Bayangan juragan kena lampu. Lihat di depan, lihat di depan. Juragan nggak, jangan. Saya juga kan kalau sama itu kan takut. Ini. Ini juragan deg-degan begini ntar kalau dia putus. Kalau kuping juragan putus, kuping, jantung. Jangan bercanda dong, kalau begini jangan bercanda. Lihat ke depan. Juragan jangan takut kan, gimana ada anuan sih? Gimana ada sih? Suara ini lampu kegeblok. Ini tuh. Nanti kan saya lihat ke depan kan. Emang juragan takut bener kan? Masa di mana ada anjing sih? Di mana ada anjing, di mana ada kalong? Ada Rin. Jangan! Kucing liwat, kucing. Rin. Rin. Ah, saya. Kucing kan, ada kucing emang atuh. Oh, kucing. Ada kucing belang. Belang kan? Belang. Sekarang mah begini kan, juragan kalau di sini rarasaan aja, itu mah kucing. Emang kalau orang udah takut-takut juga. Nanti juragan nggak apa-apa, pindah ke tempat tidur aja kan? Pindah ke tempat tidur jangan di sini. Ini, gua nggak kuat nih. Nggak kuat. Nah, sampai mau kalau juragan nggak kuat, nah, sampai menggemblok. Aduh. Niren! Setan! Ya, lah juragan ngapa sih aja? Juragan ngapa lagi aja sih? Aduh, lu matiin gua, Rin. Matiin juragan, saya udah capek banget mundar mandir kan, ntar ke depan, ntar ke bawah, udah 10 kali. Mana tuh mbaknya dong? Udah lebih pada 15 kali saya ke bawah, ujungan juragan marah kagak saya bisa kondor ini kan. Lu kasih dia ongkos berapa duit, Rin? Aduh. Saya udah kasih tahu dia cepet-cepet kemari, sesebang nanti dia nggak punya duit, sebab tamunya lagi banyak nggak sempet kali. Saya udah ongkosin. Naik apa? Saya nggak tahu naik apa, yang penting dia ntar kemari aja gitu. Ntar naik mikrolet, suruh naik taksi dong, Rin. Aduh, lu Di sono di mana ada taksi, yang ada apa? Delma. Ya, Delma nih. Kalau kudanya jalan bagaimana nggak lari, Rin? Delegaan juragan biar panjang-panjang. Kalau kayak biar pengiring-ngiring luan ada kan. Sebab kalau juragan ngapa-ngapa bagaimana saya kan? Rin, lu kok lagi hidup sini? Lu nggak kesian muka lu ngacit sama gua kalau gitu, Rin. Apa juragan hidup udah sama saya coba kalau ada ibu Yayan sama juragan ini ada yang ngurusin kan? Ini kalau gua mati siapa gotong dong, Rin? Juragan kalau mati jangan jadi memedi ya kan? Paling lu kumedin lu yang gua satronin. Aduh. Nah, itu kan ada assalamualaikum kan? Itu kali, Rin. Ada assalamualaikum tuh. Cepetan ambil, Rin, ambil. Tunggu ya. Iya. Tunggu ya kan? Iya. Tunggu, Maunya dari sini hampir ke kaki. Aduh, basah. Semuanya teroyak, Mbak. Semuanya teroyak. Kenapa itu? Saya suka dengar perempuan ketawa, Mbak. Oh, perempuan ketawa. Kalau tidak salah, Apa, itu arwahnya si manis jembatan Ancol. Ya, Nah, apa-apa, ya itu arwah. Bukan arwah di mana? Iya, Buat sini. Iya. Buat sini. Iya, ada. Saya iseng kalau gini membanding. Aduh, ya. Selain itu apa lagi? Aduh, saya suka dengar suara Anjing. Suara anjing. Suara anjing itu Dracula. Ya. Ya, arwah anjing. Ah ya, Dracula. Dracula itu kalau datang gigit leher. Ya, arwah enggak apa-apa. Maka gini ya, cuma satu arwah-arwah itu tadi. Oh. Ah, minta sesaji ya. Apa? Sesaji. Hah? Saji ya? Sesajen, sajen. Oh, sajen. Ya. Berapa duit, Bah, sajennya, Bah? Nah, Sajennya apa tuh? Senangnya itu dia tuh marah sama orang yang pelit. Wah. Tuh, juragan sih pelit.